Hallo, tikilluaritsi, tassa maaniippunga aasiit immiussisarfinni. Unaana immiussaaq kingulleq nipigissarujorakku. Versi itsut pre-chorusillu immiutereernikuupput. Taava nipigissalaarnikuuakka. Taava Pilutaq chorusimittussaavoq taava vers 3-mi. Tassa Pilutaq piareerpoq immiussiartorumaarpoq. Taava immiussereerpoq tassa iTunesimi, iMusicimi, Spotify, Amazonimillu saqqummillaarumaarpoq. Tassa tamaat immiutereerpoq tassa nipigissarluarlugu aallartikkumaarpara. Massakkut nipaa ajunngikkunaraluarpoq. Kisianni tassa neriuppunga torragiumaartoq. Vers 1-iminngaanniit tusaalaarsinnaavarsi qaninnersoq. Neriuppunga torragiumaartoq. Misigisumik uiuqarsiinnaana malugalugu kamassakatersuutoq ersigalugu kamaneqaassasoralutik qunugalugu peersineqassallutik eqasaqinakamanna misigequsanagu singaneqiluunniit illitinagu illit isumaat tannisigu kamassaliluunniittoq millisigu allisuussarsuit illit nammineq inunerit tatorukalla inuit isummat malinagit illit umatit maligu aqunneqarnakiluunniit mattuneqarnata misigisuat kiffaanngissuseq takusuat inuuneq tassa oqineq iigersuaq aporfiigu pisigu mattorsuanut taarpaarnaqisooq qammaru uigiit makigiit isitit amakiit itisuumik anersatorini pissatamaat nilliagiit. Tassa piareerpoq saqqummillaarumaarpoq. Qujanaq.